leḥbab-iw dinna di tmurt, awfan zemreɣ ad qerbeɣ ɣur-wen tameddit-agi, ad kecmeɣ deg ixxamen-nwen, ad qeṣṣreɣ yid-wen zdat lkanun i kra lweqt. Akken i ken-heddreɣ, ttxemmimeɣ ɣef aṭas i ssneɣ, i ḥemmleɣ deg idurar-nwen, deg tudrin n Leqbayel. Lameɛna beɛdeɣ fell-awen am akken Ṛebbi yebɛed fell-aɣ. Akken Ṛebbi yettqerrib ɣer bunadem i t-iqelben, nekk bɣiɣ ad hedreɣ tameddit-agi i wid yettqelliben lḥeqq Ṛebbi deg iman-nsen di ddunit. Zemreɣ ad kecmeɣ armi d ɣur-wen s ṛṛadyu, ad ken-heddreɣ di lehna deg ixxamen-nwen imi ṭṭsen warraw-nwen tura. Bɣiɣ ad nhedder ul ɣer ul, iwakken ad nemsefham si ɣer zdat. Leɛca, akken i ttḥebbireɣ ɣef nnuba-agi lexbar n lxir, ur sɛiɣ ara lehna merra. Nekk deg lǧiha-inu, bɣiɣ ad ken-sɛeddiɣ ayen ara yessefṛḥen ulawen-nwen, imi ssneɣ ayen i ttwaxebren ɣef tmurt-nwen taɛzizt iɛjeb-awen. Am wakken nekk dima ferḥeɣ s wayen ilan n tmurt n Leqbayel, imi ḥemmleɣ-tt nezzeh. Lameɛna, akken i ttxemmimeɣ ɣef leɛwayed n zik, timucuha yeḥkan lejdud-nwen, ayen yettilin lqanun n tmurt, ssutreɣ iman-iw, acu ay d ssebba n nnuba-agi ay tesɛeddayeḍ mkul ddurt? Tebɣiḍ ad tessefṛḥeḍ medden, neɣ ad sen-tesfehmeḍ awal n Ṛebbi? Iḍelli, hedreɣ nekk d yiwen urgaz yesɛeddayen nnubat s taɛrabt, imken teslamt. Akken ay nqeṣṣer, yenna-d, ilha ayen i tettɛawadeḍ di lexbar n lxir, lameɛna acu ara yeqqimen asmi ara nbedd zdat Ṛebbi, timucuha neɣ awal-is? Ayen i yi-d-yenna iqqim deg wul-iw s tulbwas, ttxemmimeɣ ɣef imeslayen-is ay nebda nnuba-agi. Igenwan d lqaɛa ad fennun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara, i d-yenna Ṛebbi. Nekk zemreɣ ad ken-ḥkuɣ ayen ara ken-iɛejben s timucuha, lameɛna akken i d-yenna waɛrab-nni, anwa ara ten-isfehmen tidet d lexbar n lxir ilan deg Inǧil, ma mačči d nutni di nnubat-agi? Awal-agi d tidet. Ḥaca d nutni deg Trans World Radio i ken-ixebbren ɣef Sidna Ɛisa. Lameɛna nukni d ṣṣut-nneɣ ay tsellem. Ibɣa Ṛebbi ad tsellem i wawal-is. Ibɣa ad ken-ihedder netta. D awal-is i imeɛnen akter n timucuha akk di ddunit, ɣas ma deg-sen lmeɛna tameqqrant, tesseḍsay-neɣ. Daymi sya ɣer zdat, ulamma ssaɛa ssaɛa, ad ken-ḥkuɣ taḥkayt neɣ lmital ara ɣ-isfehmen awal n Ṛebbi. D awal n Ṛebbi ara yezwiren. Imken ad yili yiwen deg-wen ur neḥsis ara imiren, lameɛna ad ḥsisen ala wid ifuden ɣef lḥeqq n Ṛebbi, ibɣan ad ttuselken si ddunit-agi. Ittwakteb ur setḥiɣ ara deg Inǧil, imi d tazmert n Ṛebbi i leslak mkul win yumnen, alaxaṭer deg-s ittwakacef lḥeqq n Ṛebbi si laman ɣer laman, akken ittwakteb, aḥeqqi ad yidir s laman. Ass-agi ɣur-i rebɛa lmetul yettwafen deg Inǧil. Ataya amezwaru. Ddula igenwen tettemcabi ɣer iɣes n temtunt ay teddem tameṭṭut, tuqem-it deg 3 lkilan n wuren iwakken ara tettali irkul rukti. Deg lmital-agi, ittwaf lecɣel kul ass i tilawin. Ccer ittili am temtunt-nni deg ulawen n medden. Cciṭan ixdem s tiḥila-s gar-aneɣ, isderɣel-aɣ, isɛerq-aɣ, armi ittarra-yaɣ akk d yiwet lḥila. Neccuf s zzux, imi neḥseb nessen axir Ṛebbi acu d abrid-is. Yenna-d Sidna Ɛisa zik, qerɛet iman-nwen, amer ḥedd ad ken-isseɛreq, imi aṭas ara d-yasen s yisem-iw, ad sɛerqen aṭas medden. I ken-tḥesbem d nukni i ken-isɛerqen s wayen i teslem ɣef nnuba-agi? Amek i teqqarem nezmer ad nmeyyez anwa d lḥeqq, anwa d abrid, dagi aɣ-yawi cciṭan s tiḥila-ines? Yettwakteb aṭas n lenbiya n zzur ara yeffɣen ɣer ddunit. Ɛeqlet deg wayagi ṛuḥ Ṛebbi. Kul ṛṛuḥ iqqaren Ɛisa Lmasiḥ yusa-d deg lǧetta, illa n Ṛebbi. Mkul win ur neqqar ara akkenni, ur illa ara n Ṛebbi. Win ay d ṛṛuḥ n umexlaf n Lmasiḥ. Issefk ad namen awal Ṛebbi, ur nettkel ara ɣef wayen i qqaren medden, ur netbeɛ ara ara lɣaci. Diɣen, ma d tidet nebɣa ad nissin abrid n Ṛebbi, ad t-nessuter ad aɣ-d-ikkes ccek deg wulawen-nneɣ. Ittwakteb, zzux-nwen mačči d lɛali-t. Kkset iɣes tamtunt aqdim, iwakken ara tilim arukti ajdid, imi tellam mebla iɣes tamtunt. Win iqqaren Sidna Ɛisa mačči d mmi-s Ṛebbi, win iqqaren ur immut ara ɣef ddnub-nneɣ, isɛa deg-s tamtunt-agi, imi ittcuffu iman-is, inekker tidet ilan deg wawal Ṛebbi. Iɣes tamtunt aqdim ittwaf di tiḥila d ccum i yettuqam deg-neɣ cciṭan. Lmital wis sin ataya. Ddula igenwen tettemcabi diɣen ɣer yiwen ugerruj yettwafen deg yiwen iger. Bunadem-nni i t-yufan ifer-it. Deg lefraḥ-is iruḥ izenz ayen irkul yesɛa, yuɣ iger-nni. Medden merra ttqelliben ad uɣalen d imerkantiyen, lameɛna ilzem-as i win ittqelliben ad iɛajeb i Ṛebbi, ad issuter iman-is anida yettwaf ugerruj-is, imi yettwakteb, anida ara yili ugerruj-ik, din ara yili wul-ik. Daymi aṭas medden ur fhimen ara leslak n Ṛebbi, ila am ugerruj, ala xaṭer ur bɣan ara ad ǧǧen ayen i ten-icudden ɣer ddunit. Di lmital-agi, iger d ddunit. Win yufan agerruj-nni, ifkan ayen irkul yesɛa ad tt-yaɣ. D Sidna Ɛisa, acu ihi ay d agerruj yeffren? Mi ara yexdem Ṛebbi deg wul n bunadem, ur ixeddem ara s lḥess ameqqran. Ṛebbi ittbeddil ul n bunadem-nni akken ara yeḥsis i lpust weḥd-s deg yiḍ, neɣ akken ara iɣer awal Ṛebbi weḥd-s. Ccɣel Ṛebbi deg wulawen n medden ittili am ugerruj yeffren. At ddunit ur t-ɛqilen ara. Ḥaca at bunadem-nni i yessnen lbaḍnat, i yessnen netta d Ṛebbi. Mi cwiya bcwiya Ṛebbi yekkes-as tamtunt n ddnub, ittaǧǧ deg umkan-is agerruj lḥeqq i lɛaḍima-ines. Sidna Ɛisa ilan am win yufan agerruj-nni, ifka tudert-is, iwakken ara yettwakemmel ccɣel Ṛebbi deg wulawen n bunadem-nni i t-iqelben s wanuz, s tidet. Win ur neḥsis ara i ṣṣut n ddunit, lameɛna iḥsisen kan i ṣṣut Ṛebbi. Nekkini umneɣ aṭas i yexdem Ṛebbi deg wulawen-nwen akken ay tsellem i nnubat-agi s tameslayt-nwen, imi awal-is idder, daymi ur bɣiɣ ara ad rnuɣ fell-asen s timucuha n ddunit. Acu d ḥala-nwen iḍ-agi akken i teḥsisem? Deg wulawen-nwen tella tamtunt n ccek d terẓeg, neɣ illa agerruj-nni n laman? Lmital wis tlata yettemcabi ɣer win iɛeddan, lameɛna ila lxilaf. Lmital-agi issefhem-aɣ belli ddula Ṛebbi tettemcabi ɣer yiwen uɛeṭṭar ittqelliben tiǧuhratin lɛali. Yufa yiwet tajuhrat n ssuma tameqqrant, iruḥ izenz ayen irkul yesɛa, yuɣ-itt. Uɛeṭṭar-nni ifka ssuma tameqqrant ad yaɣ tajuhrat, imi ɛziz-itt fell-as. Sidna Ɛisa diɣen ifka ssuma tameqqrant iwakken ad ifdu wid itteklen fell-as. Ifka idammen-is yeṣfan iwakken ad ten-ifdu seg ufus n uzemmik. Belḥara ad immet walbeɛḍ ɣef yiwen uḥeqqi, imken ad immet walbeɛḍ ɣef bab lxir. Lameɛna Ṛebbi issedher lmaḥiba-ines fell-aɣ, imi mazal-aɣ d imednuben, Lmasiḥ immut fell-aɣ. Tamtunt tettili am ddnub i ikreh Ṛebbi. Agerruj, tudert tajdiṭ i yebɣa Ṛebbi ad yefk i mkul yiwen yumnen. Tajuhert, tajmaɛt, deg wid akk iqelben lefdi n Sidna Ɛisa, ifkan ayen irkul yesɛa iwakken ad ikkes deg-neɣ ddnub, ad ixdem lebɣi n Baba-s, ad ifdu iman-is, yiwet tajmaɛt ara yilin ɣur-s i dayem yiwen wass. Nekk lliɣ di tajmaɛt-nni, imi ssneɣ Sidna Ɛisa iḥemmel-iyi, ifka iman-is fell-i. Ifka iman-is i mkul yiwen iḥessisen iḍ-agi. Deg ufus-nwen ad tqeblem leslak-nni, agerruj i yettak Ṛebbi s Sidna Ɛisa i kul win yumnen yis. Mazal yiwen lmital nniḍen. Lmital-agi issefhem-aɣ belli ddula Ṛebbi tettemcabi ɣer yiwen ucebbak yettwaḍeggren ɣer lebḥer, ijmeɛ kra mkul ṣṣifa iselman. Mi yeččur, jebden-t ɣer rrif, qqimen, jemɛen ayen lɛali deg ufexxar, ḍeggren ayen n dir. Akkagni ara yili ɣef lxar n lqurn. Ad d-asen lmalayek Ad ferqen imcumen d iḥeqqiyen. Ad ḍeggren imcumen ɣer times yerqen, anda ara yili imeṭṭawen d ṣṣeḥ, d uqerrac n tuɣmas. Ɛni tfehmem akk leḥwayeǧ-agi? Tumnem? Ṛebbi iḥemmel at ddunit, armi d-ifka Mmi-s lwaḥid, iwakken kul win yumnen yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Deg imeslayen-agi, ittwaf lexbar lɛali n Inǧil n Sidna Ɛisa. Daymi nekkini, lɛac-agi, akken i ḥebbireɣ ɣef leḥwayeǧ-agi merra, ur sɛiɣ ara lehna merra, ur ṭṭseɣ ara arma d ssaɛtin n ṣṣbeḥ. Ɛni ugadeɣ ɣef iman-iw? Ala. Nekk qebleɣ leslak n Sidna Ɛisa, umneɣ immut fell-i, tebɛeɣ-t s wul-iw irkul. Lameɛna Ṛebbi yefka-yi taɛebga tameqqrant fell-awen iḥessisen iḍ-agi, dinna di tmurt. Wid ur nufi wara, mazal lɛafwa Ṛebbi s Sidna Ɛisa. Lḥemdullah, llan wid iɛeqlen belli deg Sidna Ɛisa kan i yella leslak. Tɛeqlem belli lqurn-agi ur yettɛeṭṭil ara ad ifak, qrib ad nbedd zdat Ṛebbi. Daymi ula d kunwi, ur tsetḥim ara ad tamnem deg Inǧil, ad tqeblem Sidna Ɛisa d ameslak-nwen iddren, imi teẓram deg-s ay tella tazmert n Ṛebbi i leslak mkul win yumnen. Llan wiyeḍ, mazal ur tefhimem ara. Ɛejben-awen lɣennat, timucuha, lameɛna ur tesɛam ara lweqt i wayen ara ken-isekcmen ɣer tudert n dayem si ɣer zdat. Dɛuɣ Ṛebbi fell-awen, ad awen-d-yefk Ṛṛuḥ lfehma yellan deg tmusni-ines, iwakken ara tafem leɛfu d lefṛaḥ, lakked lehna deg ddula Ṛebbi.